Miško, dýcham. A tá predná ruka, prekvap. Dobrá, spodok, Akbam. Hebet. Predná ruka, hebet. Predná ruka, Miško. Spodok, Ak. Predná ruka. Miško, a tá predná ruka, spodok, hák, priskoč si. Bam, hop. A hák. Odokrytý bol po tom spodku do prčí. Predná ruka, spodok, hák, bam, hop. Poď, Miško. To je ona. Aha. Musíš priskakovať do tých úderov, áno? Ojej, pekná, Miško. Výborne. Výborne, systematicky mu to tam kopem, to je ono. Dýcham. Predná ruka ti zase nepracuje, Miško. Dobrá. To stehno už cíti, to stehno už začína cítiť pekne, to je ono. To je ona. Stehno ešte. To je ona. Predná ruka, spodok, hák, bam, hop. A do háku. Aj do krátkych hákov luftneš, tak musíš do krátkeho háku s tou ľavou rukou. Pohoda, dýcham. Minútka. Tak, dýcham, Miško. Iď. Výborná. No, na to stehno. Nezačínaj ale nohou, Miško, nezačínaj nohou. Dýcham. Poď, Miško, poď. Cíti to stehno. Áno. Poď, Miško. Máme ešte 35 sekúnd, ešte a 103-4 kopy chce vidieť na to stehno, dobre? Áno. Nad koleno, Miško, vysoko to kopeš, nad koleno. Tak. Áno. Dobrá obrana. Nič. Tak, predná ruka, direkt hák, hop. Máme záver kola. Nič, Miško. Dobrá.